Wah! Wah! Asetrika amle kosom makely aloha. Alohan'ny anamboatsika reraraha. Tsika ilany ato izy amizay tsy mizenetsika. Plasy ny raha jiaby. Zay. Ndao aratsika. Iantsa ndraiky Trifandriana agnano Savaliha, zaka tiako nomboka jeriko agnarany asa ataony Trifandriana. Araiky agnarako maro fagnajana. Ambanja zokiny biti, Ambohimena, Zamany Victor, Antsapany Vomary, Papany Odily, Andrilibe, Papany Dangona. Za Trifandriana magnano iantsa zay, zaka tiako nomboka jeriko. Za Trifandriana boka Ambilibe mipetraka Matiako. Zay ndesy magnano izy ato. Atao farena soide. Yezawa. Sakatiako namolaka jeriko. Sakatiako namolaka jeriko. Sakatiako namolaka jeriko. Telo eftra dimy tsota. Mga tsota fito valo. Ny valovalo am'Zagnahary valo sivy folo. Tafierika volo nahitanao Diafabe. Zakatiako namolaka jeriko. Zakatiako namolaka jeriko. Akory zakatiako. Akory zakatiako. Akory zakatiako. Telo eftra dimy tsota. Tsota tsota milao mga fito valo. Ny valovalo am'Zagnahary valo sivy folo. Matsolaka foko mahitanao Diafabe. Zakatiako. Amin'ny agny zegny. Akory zakatiako. Atova raha hainao saide. Magnano mbola tsara atsika jiaby. Bonjour tout le monde. Asabah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tsy adigna amizegny anareo amin'igny faritry Lazare mahazo ry glorieuse rue de la Marne, tsena Tanambohy sy ny Forongony.
Magnatsimo atsika mahazo ambiloben karabe mantaly mateokoho naherinesatsika tifendriagna amin'ny agnaran'ny fatany maro hoe ao amin'ny fagnajagna o asambrano izy papany Binty mandeha izy boko Ambohimena izy zamany Victor Antsampano iny voe maro izy papany Odily io koa fotsitsaro kapitany Tongonay tellement izy maro koty maro zama boka itifendriagna iny Ankarabe izy ka ino hoe papany Jamoagnana zegny izy mazava volagna igny agnisan'ny vakodrazana nanagna izy izy igny ary agnisan'ny vakoka malagasy nandesiny tifendriagna niaraka tamin'ny Zokila Bezara Ernest na Idedes isorako izy roa ary isorako koa izoko be Dedesy zay nitezana be tamin'ny alalan'ny mozika tsy vitan'izay fa nampianatra koa izy namita fahaiza nikely nanagna mandram-piadanana anao zoko be atsika niany aloha présententsika menu tsy tsara baka anao magnano olo karibo an-tragno anao tsy magnontany izy ino mara tianao hoaniny ino mahasakatô anao koa fa midika an-tragno masaka atsika niany tsy de maro loatra fa ivalampatra bebe hely atsika Ambario be parce que agny Ambario be ny masony zao tontolo zao indrindra fa zahay zanaka Ambario be aty Andilambato na zahay diaspora zanaka Ambario be misy zanaka any Diego agnatiny ary misy koa zanaka Madagasikara atsika jiaby samy zanaka Madagasikara samy zafin'ny malagasy fa tamy fiavetsika samy managna anazy eo koa tsika midika parti ely tsy be resaka politika satria mafampana toetra raha ho andreto tsy maty voalavo ankibo mila hitary mitarondro ankibo reto Ambario be zalahy tiako tanànanay io zay tsy tia aminazy fo adala fa tanànanay maro Madagasikara hitako tsy vola mpanjakana tsy vola mbahoaka ary tsy fanagnam-bahoaka na hitako Madagasikara fangovina akatondrany mbola ratsan-tagnana folo za io tsisy raha migenie za mitagnako ary mbola Sokobe Rangotratra Grivasy mandeha baka teto za tsy ela nikoragna taminareo teto hoe nivolagna za tamizegny ary nagnambara za tamizegny même pas une semaine nivolagna za hoe ho avy 8 mars ahita cinéma koa tsika io tsy niherigny andro mashallah la ilaha illallah Muhammad rasulullah mbola tsara nareo baka tsako manondro nareo baka aminay agny anjavo mile agny tsy niherigny andro aho za aminareo za tamizay nivolagna ahita raha koa tsika 8 mars io voilà izakeo izy tsy mikoafy ndraikindraiky ane za magnontany za mavolagna loatra sa le olony tsy maharaka raha volaniko sa za tsy me volagna gasy karaha mba magnano volagna takaragna sakalava za eto ndraikindraiky za mampidriky volagna anay baka Toliara akory aby baka aminay sud-est ndraikindraiky za magnano volagna anay baka Tamatavy Masenga Besileo mbo siako soa ka magnano volagna androa za kapitaly ko volagna sakalavan-takaragna zegny mba volagna nampiasaiko teto mbola tsara nareo Lazare ny Diego magaga ataoko volagna gasy sakalava le raha mbola misy mandika vilagna vo ande ataoko volagna musulman arabo raha ty isaoabaoaba
Ande taoko volagna Timahor raha ty folo taogna za mipetraka Mayotte za me volagna Timahor karaha za migaka rano. Tsao koa za ataonareo nagnino koa mazoky be ty nagnano volagna tsy mety. Tsisy volagna tsy mety fa ny fitandrignesantsika izy ndraiky ny fahazahoantsika izy mamangojeritsika. Tsy ampy une semaine oza. Aloha borkeo koragna. Lesanao. Ny koragna za teto nandeha koragna nandeha jijy nandeha kabaro. Wassalamu alaikum Zandramady Zankandigo. Karakory valy. Mampalahelo. Le olo zatra teza ratsy. Fomba ratsy. Tamra Jojo. Tenkilotro Ravatomanga. D'Angel Biatoko. Tsay Christian. Le hoe mahavandy. Mamorogno ratsisy. Mbola igny teza ndesindrony ihany. Atsika fa 2026. Za fa ela ny alako l'école. Matao za niany retraite. Fa ela ny alako l'école. Zay ndraiky stylo zay fa nirafy. Mbola misy olo mila zany ditana stylo. Zay mbola nianatra teo boka magnano zegny. Adady stylo nakavery. Zay ndraiky stylo fa nirafy fa zaka za mpodina roa stylo ndraiky taratasy. Fa hay mbola misy olo mila za hipody ande l'école. Marigny l'école tsisy d'âge. Karaha vola tsisy fofony. Fa za mela katody. Ambila koa taranaka baka fara mba ande l'école mba hianatra. Fa za tsy andindongy place amy l'école ao amanaban nefa za fa tsio. Atsika zio fa agnatin'ny tontolon'ny teknôlôjia 21e siècle. No, ry sasany mbola mipody amle ino agnaran'izy amy teny gasy? Solaitra. Amin'ny avaratra ambaka zay magnano ardoise fo zay ambaka sady tsy vazaha tsy sakalava tsy atakaragna tsy musulman zay tsy hainao ino cosmopolite. Fa malagasy official izy atao hoe solaitra. Fa ela ny alako tamy solaitra. Ndrery zafiko telo reo ngatako amin-dragnary ndraiky razagna ro io mbo hitombo folo. Ro fa tsy mampiasa solaitra. No, ry sasany mbola mipody amy solaitra. Mon Dieu, Seigneur, Jésus, Marie, Joseph, ban de grâce. Ny koragna za teto même pas une semaine. Ankalaza 8 mars atsika io e. Nagnino koa sty e. Ya, avy za mikaiky anao. Même pas une semaine za teto ny koragna 8 mars. Ahita cinéma tsika amy 8 mars oe za. Abokako dossier. Miboa eto. Mitsangana eto. Mivolagna eto. Ndre miteteza télévision, radio, TV5 Monde, BFM. Miteteza radio Madagascar. Fantako amy tany masina Ambarobe mitsangana eto olo nasaiko. Miboa eto. Anao mivola fanao nasaiko. Anao nivola fanao titiko. Boa. Eto tsisy olo sakana. Za kazatsaka regny. Fa za koa manginy. Angina koa anao. Fa anao koa mitsikoriky za. Za lombolombon-do agnaty lavaka. Anao koa ty koragna aminaka milamy. Facebook naka malalaka. Messenger naka malalaka. WhatsApp naka malalaka. Kaieza. Koa tsy tenao regny olo koragna atsika ao. Fa za kazatsiko regny. Ambarako anaro vahoaka. Za tsara nanakagna olo nagnano za demande ami.
fa anao koa nagnano demande amike, anao nagnano profilinao verrouillé, anao verrouillé-ko. Dikan'izegny, anao koa nagnano demande zami, déverrouillé compte-nao. Amizegny eky fa anao olo madio, olo milamy. Fa anao koa verrouillé compte-nao amin'akanao fahavaloko. Nde anao tokony accepteko, anao tsy accepteko. Fotony ino? Antonao misitriky, anao tsy mazava. Tiako rano. Ambario be, zoko be, rambotratra. Diego zaka indreo tidy. Mazenga zaka indreo tida. Tananarivo zaka indreo tida. Toliara zaka indreo nahoda solda. Misy olo amin'ny Ambaribe izy nivolagna fa izy nasasaiko. Aboa koa ny vidéo mivolagna anao nasasaiko. Aboa karaha ataoko magnaboaka document nareo io. Anareo boka boakako document nareo baka io. Mba nareo zay tsitsy aminareo. Anareo magnara tsy manjary amin'ny tanàna aneke. Anareo boka magnano gisalahy eo manketsy. Bivava. Riatoko anareo niany gauche droite. Mba nareo za havanareo. Nivolagna izy agny fa, za tsy vangalambany 8 mars. Za mijery anao ndre tsy vangalambany 8 mars. Ampianariko anao inona atao hoe 8 mars. Mianara. Ndre zio ndre olo-bady fo mehe mampiasa telefony, teknolojia. Misy raha kahigna hoe Google. Tsakara amin'ny Google inona atao hoe 8 mars. Anao ndre tsy vidy lambany 8 mars. Za mijery. Fa zaka azo atao volagna tsy manjary. Za tsy haiko nagnano anao volagna tsy nanjary. Oka zava koragna. Za tsy hanogny agnaranao. Fa anao koa mitandregny za, enao volagna ty mandeha mijovy. Parce que nino? Nivorana ro ny moaly. Za tsy mijery fivoriagna anao. Vahoaka tsy mihina zegny ny asako loha. Vahoaka tsy miasa zegny ny asako loha. Fa koa wera nareo nazatra nareo tamy rajoel. Fa tsy mamango amin'ny fitondragna famovagna zio. Iala fa tsy manjary. Za tsy ary volagna olo mare. Fa niany za volagna olo mare. Baka trakandro mifody. Karaha tondro magna stringy. Koa fa tsy andro magna stringy manova salaka. Mandiana toliara mianara. Salaka io ne fomban-draza io. Stringy io européen tondra mahame io amitsika io. Ino raha misy? Ampianariko anao tsendriky inona atao hoe 8 mars. 8 mars io tsy andra fety. Abaka io tsy hoe férié. Aboaza calendrier volagna fa férié 8 mars. Aboaza anao volagna 8 mars no io. 8 mars tsy férié, mba mianara. 8 mars journée internationale droit des femmes. Tam 1977, Organisation des Nations Unies. Tsotsy enao koa, ino le uni. Fikambana be pirenena tany New York nagnaboaka lalagna hoe 8 mars natokana ho an'ny droit des femmes na ny zony vehivavy. Mianara. Ataoko volagna vazaha le 8 mars tsotsy enao koa. Journée pour les droits des femmes. Enao dikan'izegny. Ary ambarako anao koa iny teminazy amy 2026 ty. Naboaka ny Nations Unies. Thème ny 8 mars 2026 de hoe droit. Enao dikan'ny droit. DROITS à la fin.
de ny hoe zo ny fanagnanareo vehivavy zo zegny nangalagna tamy togno ty droit des femmes teminareo droit mba mitandignesa journal mba mamaky gazety fa mivoleza mikapokapoko akory mataonareo ahera raha zao olo mitondranareo fola raiky amy taogno bado magnaraka jiaby amizay le kongorotonany mpamarakinany ajaranazy no tsy fahaizanareo anareo samby anareo ane mampitaregny olo mitetre aminay de ny fivolagnananareo eto bonjour anazy tsy hoe tsy fitiavananareo fa aza mbakegna namanareo aza badoegna namanareo anareo koa bady magnontania za volagniko maro message magnontany zao valiko karaha maro sasany magnontany za kabarony zandrilahy rahalahy Daoud Ntsay zabo koa mamaly izy valiko demandinareo jiaby parce que boka raha mifako maly nomaly anareo mitany bakarakory ma réactionnao zoko be anao nefa nagnisan'ny nivolagna zandrinao Daoud Ntsay anao zao karaha nanginy hoavy zany ihany aza tsokorigna entagna mbola zavagna fa za mbola hivola amreto 8 mars tsy me place-ndreo reto raha koa tsy hainareo tsy fahontagna magnontany ny 8 mars avako tsy fagnanaovagna ka 8 mars tay ny 8 mars tsy fandaniagna vola fa hoe mankalaza tsy haiko na hainareo tsenky 1977 nianatsika 2026 firy taogno zay nankalazanareo 8 mars agnontaniako apetrako aminareo fagnontaniagna firy taogno amle 8 mars andeha kalazanareo 8 mars anareo mivola andeha hagnano 8 mars andeha kalaza 8 mars afety amin'ny hoe tsy miasa wow ndero États-Unis Europe Asie Australie Afrique karahatsika nandany daty io tamy 1977 ro tsary nagnanike hoe andra tsy fiasagna arety any Europe any États-Unis jiaby miasa olo mitosy pesosy fa tsy hoe ka andeha nankawitry vody maro événement azo atao ny 8 mars nareo afaka magnano débat manonga plateau télévision am faritry misy anareo am province misy anareo raha tokony ataonareo zio atsika andeha kalaza 8 mars ity amma hoe thème international ny hoe droit tokony takinareo hoe droit neo zay mba tia lalaka mba tia adana karaha pays africain karaha zay apitra état fédéral apitra budget provinciaux apitra ny faritry mahazaka tegna zegny tokony ampidirinareo agnatin'ny droit nagnanaovan'ny ONU thème international 2026 ny 8 mars hoe droit raha tsy olo bado za miambigna anao aboa eto nombiagna taia za nagnasanareo za tsendriky namonogny nagnarana anareo tsendriky fa zay firangatako aminareo niany miboa eto mivolagna eto ary aboa eto mbiagna za nagnasa olo teto ndre raha zao zegny nivolagno parce que tsy manjary ndre raha azovy araiky migadro Maurice igny tsy mehegninany igny tenkilitra raha vatomanga ny kritikeko ny volagno parce que magnaratsy manjary fa nagnasa olo miboa eto volagno anareo ndray koa tsy boaka ke nagnaboaka hoe bref fa za nagnasanareo io za magnasasanareo araiky aizanareo hoe adala marigny olona ambareo be olona ambareo be tsy adala mangigny zay orefinindroana fody zay zala zay koa mangigny kazatsikorini volagna raha henareo aza mikapokapoko karaha kapoka morabalatsaka
Ny moaly ro ny vory. Asa zao avokoa olo andiagnina ro zao. Nahaizako raha ny vorina ro ny moaly. Nampitaregny olo jiaby tao ny moaly. Moa. Enareo fivoriagnandreo tao. Nitaregny. Maro ny ray aman-dreny agnatin'ny fikambana. Maro ny mpampianatra agnatin'ny fikambana. Ny vorona agnambara Zokibe. Navy amy raha volagninao tamin'ny herignandra igny hitokikana ro 8 mars eo. Zay mbalobeko toujours zay magnano raha samposampo. Aza la. Tananarivo mankalaza 8 mars ro zao miady raha ampanjary tananandro. Anareo ndraiky rodony ka 8 mars tay. Vola amy bazary kiba jiaby lanigna. Aboko amizay, babany, atsiko koa tsy charbon mandoky amin'ny azomaty. Ndo mitsompiny tsikompaka ny jardin agny. Babany, atsika niany nareo mazafa fa mena koa lany androra. Za magniraka anao mandeha magnanaova ka 8 vody agny. Anao mantiregny orogno sa ny forsegna. Mba maeza tsika mangalataka raha. Normal anetsika tokizany namatsika africain. Za baka ro africain. Atova amindro ay baka dalagna ataotsika io. Ro mitokiky aminao. Ro ilefitra aminao. Africain tsy hitanao mare. Za foranao ataondro marocain tamiko kaniny. Ke anao koa ty volagna za. Za Zokibe Rangotratra Grivasy. Volagna za. Atova live. Atova direct karaha ataoko mivolagna anareo magnaratsy manjary. Magnambanimbany magnambaka vahoaka. Toetry ratsinareo tamy rajoela ary amy poubelle. Atova mivalagna ary. Andranomasina ankifigna ary. Fa za ka za tsokoriny. Za tseniky nitsokoriky anao. Boko anao tseniky nagnatriky ndray sotra raiky amy vary. Gonom-bary nohaniko tseniky amy pahefany gonom-bary hoaninao. Konte tseniky firy gonom-bary nohaninao. Io anao vao magnotany hoe fa firy mo gonom-bary nohaniny Zokibe. Ary, misy lehilahy mivolagna be zay. Alors, anao ko misy vavy. Anao misy 32 dents. Amin'ny azinakazy io za masaky magnampariazo aminao. Nifinaka mbola 31. Tseniky nisa raiky niala amin'ny azinaka za retraite zao. Tseniky nisa raiky nangozo. Ninao za hava baka fa firy niala. Faravazana diabo faroso. Izo baka maîtresse vady. Moi, vadiko tsy maîtresse. Eto zao magnambaranareo izy niany. Vadiko tsy maîtresse. Vadiko miasa bureau. Aboko izy miasa Madagasikara. Managna velo-tegna nany. Gasy karaha za. Fa za tsy karaha anareo vidiny vady raha atao zeste amin'ny Facebook, atao zeste amin'ny story. Za ty vangeny vadiko raha baka Madagasikara any, za tsy magnano zeste. Olo magnameza cadeau, voalohany sady farany nataoko iny. Cadeau nalefan'olo aminaka, pecto. Vadiko Madagasikara any. Akamarondry zanako Madagasikara. Sasany ala Réunion, sasany andafy eto. Za nampianarin'ny babako ndraiky reniko. Babako ndraiky reniko nianatra. Nahera, niasa, namelogno, ary nanangagna raha iloveny zanakany amare, iloveny zafiny amare. Nandova zay zanany. Zay nampianarin'olo diplôme naka agnabognabon'ny diplôme ny babako surtout mamako. Fa valeur tsy mira. Zay antony zany volagna matetiky hoe samy baccalauréat, samy mahay taratasy, fa filière samy aminany. Leranao managna diplôme, mahay raha plus que za, anao miboaka mivolagna za. Fa za tseniky misy olo avozoko. Zagnahary, razagna, zegny folo avozoko parce que ajeko. Fa miala zegny, magnaja za no ajeko. Tsy magnaja za no riatoko. Parce que no tsy avako.
ndehavako fo mbola miako arakaraka conversation anao aminaka agnanaovako conversation aminao fa zaka aza tsokorigny anao koa bady mipitra mabady anao aeky andeha kalaza 8 mars zay andeha hagnano baly 8 février tsy mahazo mody koa baly tsy ravagna hay ndraiky nisy zoma baly ty nanjary forcé koa zio alô bokako dossier koa zay raha tadiavinareo aminaka hagnano baly zay boka rô pour ny volany 8 mars en 8 février tsy mahazo mody koa tsy mody miaraka maro kene ino tsy miaraka mandeha baly olo jiaby zay koa ty ody zay mody fa zay ka sa forcegna rajoela fatio orange faravagna hoagny sareraka maizy izy nitany aza le rindrave mbola zatra le fiaignany razozo ndraiky raha vatomanga le dictature iala fa tsy manjary zalahy asa forcegna olo za koa te ndeha baly za mandeha baly za koa tsy te ndeha baly za tsy mandeha baly zanako voalohany talon'olona koa fa nandeha baly za vola nandeha baly nefa za tsy henky natoeta amizegny mbola mitsinjaka ary mbola mitana fa noho ny fagnajako tegnanaka zanako talon'olona nandeha baly nanomboky teo za vola baly za koa hitanao mandeha baly invité tsy évité fa invité za mandeha fa koa baly teo niala lakatody mahera vita fa za tsy karaha nareo ary andeha baly za fa tsy hagnano lambany 8 mars eky fa samy mivanganany amin'ny association nany za tetony eto amy togno rosy ny volagna zegny na igny ma tsy samby amin'ny association nany olo misiky fa forcenareo ty lambany 8 mars 8 mars tsy fety avako 8 mars tsy fety journée internationale pour les droits des femmes tanao nasendreo pour les droits des femmes 1977 nipetraka tamy fomba officialy déclaré et signé par ONU mamakia fa tsy hoe ka za zegny hoe andreraka maty aboko mivoleza raha tsy henareo tanareo za mivolagna eto raha koa tsy haiko za tsy mivolagna raha koa haiko volagniko abokako document publieko document fa za tsy mivolagna raha tsy haiko maro tsy manjary ambaribeo maro tsy manjary Madagasikara ao renko haiko fa koa tsy nango document za tsy mivolagna izigny vadiny fulany nde député labanany fo mahay hoe afa 3 taogno magnano eny pitrako andafy be tandafiko en plus nianatra tandafiko en plus 17 ans service nataoko amin'ny société niasako nianja retraite dikan'izigny fahaizana complet nisy tsary niova société wala tsary niova velon-tegna électricien informaticien fierté nakamy volagna zegny parce que za nampianarin'ny babako ndraiky reniko ary responsable donary eveza ta Paris agnontanianareo dona responsable za ny commande vaza fa tsy vaza micommande za tamy société niasako fa za tsy karaha nareo magnano fiaignany koriky ndraiky ankodavitra maheviko tsy mahita tsy maheviko mitsakaraka ndre député François Rousse Labanany fo zandry la François Rousse nivolagna 3 taogno mipetraka andafy izy io raha tsy nitagnanaka io tsisy fa za misy vato ano vola vady mariage ny fulany fa navaligny
vavalapasy zegny fa misy 20 taogno managnambiny fiavagnana photo fa za mikapokapoko koa tia eza magnatogna za ameko anao jiaby historikinaka ndraiky biologikinaka donc afodia manomboky niany vava nomaly baka olo volagninaroa tsy nivorona manaro to niany za nahazo renseignement ande volagnan'igny koa nareo mare ohatsika mifaritry diana no 8 mars ankalazaigny amty Ankarabe aminay Ambilobe agny de volagnan'igny koa nareo Ambarilobe miambigna anao mamaly zanao koa olombelo fa anao koa tsy mamaly ahoagnatraka anao mipitrama olombelo anao mbola Ambarilobe tsika izo ma anareo koa nafy tamy sezy teo adignanareo fa vahoaka ne magnodidigny anareo amy volagna vazaha hoe tout autour de vous c'est environnement ne tsy atiala za raiky biby environnement atsika olombelogno environnement raha magnodidigna atsika olombelogno magnodidigna atsika regny natao hoe environnement ke anao navy niasa tamin'ny Ambarilobe adignanao jaly nataonao vahoaka ny Ambarilobe adignanao fa nampavantagna anao nazahoanao ro fatifatiny tomobila sitrikinao ala batterie ao vola mba hoaka ke niany vava nataonao koa anamborany fanjakagna anao miala eo anao miala fa zay Ambarilobe empaka anao empaka vahoaka ny Ambarilobe fa nandoa fery ndraiky anao préfet boka tavela mbo ho avy tsy ela koa niny amy préfet mba maheza tsy tian'olo inga fa tsy egny anao lingilingy ande Antananarivo agny mitondra malety ana miliara ande agnefa olo ipody ananao place za zoky be koa mbola eto mbola zanaka Ambarilobe taranaka amy be mazava Samborano zafiny Mantali Asidiny Diego tsisy place ipody ananao Ambarilobe inga konkotratra zegny nandeha lingilingy nandeha za DG tsy niraisin'ny DG ary andeha agnatiny président Michael alohany anao andeha amy président Michael ambarako anao fa fanambarako alohalohany nakata amy président Michael reto olo mafia amin'ny Ambarilobe ao président zahava fa corrompu areriky aloha bokako ny mary mbaranareo tsy ny président raha ataonareo jiaby io za tsy misitriky zay nanoagna voalohany pilitra amy président teo sitrapony magnadoso izy io 2 ans contrat anazy ndraiky Madagascar amy place nany ambila izy miasa voangala 3 mois afaka mare diminy afaka mare amy le 25 izy io ambila izy miasa anareo teo 11 ans nisy raha nanjara nataonareo niany adignanao volandrato tsy volandrato ataonao amy l'hôtel madinidiniky ataonao amy bara madinidiniky jusque amy bara mandrandriba midiranao malo Daoudou Ntsay volaniko zegny adignanao raha tsy manjary nataonao anao adoso Ambarilobe anao boko magnano vavabe hoe fa tsisy olo mafika za eto zoky be magnadoso anao io za mampizanao mazanaka Ambarilobe za nao miala mandehana tany andifasagna anao agny koa no magnano vavabe besa baka tsika tandregny atsika agnamenareo vavolombelogno n'olo nivolagna izy malahelo za volagniny manaflaty velo tegnanay poteny Daodo aboko olo nivolagninao ty nagnanaovanao vava fa ela narignasako vava nataonao Daodo Ntsay fa zany ankigny zany zanao hoe ambarako olo mbo tontohity
mba ho tonga jery anao nefa anao nay foagna fo. Igny edy olo mamono pesôsy olo karaha regny. Olo mamono pesôsy olo karaha regny. Za tsy mitsitsy. Za koa nivolagna anao une fois, 2 fois. Aleva ono fa maresaka reto olona zao be 3e fois volagna. Za zao mipody aminao amizay. Ataova passation. Olo solo anao fa navy ambilay izy asa. Anao miala. Anao fa ndenao ni chance na fektegna. Misy olo sasany tsy nazo affectation, miala, chômage. Karaha zao reto sénateur reto. Tapitra rabendreo ro miala, chômage. Teto zany volagna anao Zandry Daodo. Ntsay Kristy, ntsay. Zandry, io black mikimaky ataonareo amy contribution io. Amin'ny service fisc io. Heko jiaby ary hitany masoko tsy mijirino. Magnano déclaration nareo. Exemple. 20 milliards ohatra. Vola midika amin'ny ambario be. Ohatriny déclaré nareo 20 millions. Ambaranareo tsy haiko. Ambaranareo tsy anagnako. Fa za tsy angala barakanao plus que ça. Parce que olombelo manambady mananjanaka karaha zany ho Zandry lahy. Tandremo. Paseky nataonao. Anao mbo nisy chance volako na fektegna. Ke eto za mitodika aminareo le sisa mbola tavela. Aja asa. Mivoleza corruption. Iala fa tsy manjary. Zay nefa mivola aminareo, zay tsy raha tadiavine, ko tsy raha telo fo. Ary arany amy vahoaka. À l'église, ils au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Mascrinis Allah Akbar, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Tsisy akoatran'izay agnabony tany. Nino le telo? Zay nangataka tagnatin'ny tolona hoe auto budget provinciaux azafady. Zay nangataka fazakantena paritra. Décentralisation. Zay nangataka fédéralisme. Zay tsisy raha tadiaviny akoatran'izay. Dikan'izay ambila libre zay amy faritry misy zay. Fa zay kajo, hempaka, tofoko tagnatin'ny 66 ans unité nitondrasanareo Madagascar. Madagascar tsota province, 23 régions. Roapolo magnanambiny foko. Fa tsy anareo ny mandidy manapaka fa vahoaka. Nomaly tiako publication Zandry lako Elia Bevahiny. Tsomba dininareo eky 113 ny fakankevitry zay ny olona agnano sonia hoe Ravagna Institut jiaby 113. Tamy voalohany tamin'ny herignandro aloha 603. Nomaly raha lako Elia Bevahiny nagnaboaka publication 113. Dikan'izay miala. Affaire maloto jiaby. Jusqu'à la batterie agnasitrianao automobilinao jiaby mambaranao tsy haiko. Za koa nagnaboaka photo, vidéo. Anta misy ro raha io Zandriko Daodo Ntsay. Anao zala lavitry tany nampandiavako anao fa olombelogno anao ka tsy nalefako lavitry. Aloko kajiko fo vidéo aby ro. Tamy misy ro tobila sitrikinao aminay ao, ala batterie ao io. Tsy lavitry. Anta misy tragnonay nabaviko nini donia piaso anamo. Tanao zay, eko jiaby. Fonfonosinao ao io. Za tsy angala baraka anao frère. Fa anao koa fa nivolagnin-dreo miala.
simple miala zandre sintra gn'alany andriagna tsy karaha mba hoaka frère aleo baka tandrignesatsika taregnin'olo araiky ty baka ambany volo tsota ro taregny aminakato vokaly tsota araiky fo aleko parce que za koa mpitandregnana ro tsota jiaby io tsy ampy zan tanaka magnano live araiky amindro ary mafonja mafogno volonandro tsota alefatsika eto alohatsika miaraka mitandregny Oui, Zubla. Za zegny mipetraka ty Nosy Be. Dia za zegny misy raha tegna misy raha mampahelo za mikasiky raha ataon'ny chef fiscaly ty Daoud Ntsay. Dia izy zegny zay zegny resaka fitadiavam-bola jiaby mpivarotra hôtel jiaby anaovany mana abus tegna abus de pouvoir satria anao zegny fa magnefa impôt isaka taogno normaly aminazy dia tadiavany vany izy fo zegny magnano mahita chiffre d'affaires anao tsy maintsy zegny ty tsy marina dia mamorogno dossier nga zegny mitady pièce aminao hoe afournir les pièces tsy possible zegny le rehefa tsy possible zegny tokony hitanao dia afahany hoe afahanao magnatona izy lefitry tsy maintsy magnamia vola isan-taogno karaha io fo raha iaigna anato mariko tsara fa tsy zaza raiky tegna victime amin'ny raha maro tegna presque mpivarotra jiaby hôtel olo mitady vola jiaby ty Nosy Be nanaovany raha io ke zay zegny anisan'ny tegna raha mampalahelo zay ty misofra zay mitady vola ty hitanao io ke za amizay maharegny tamy semaine loza igny nahazo affectation zegny izy ke izy io direct nandeha Tananarivo any izy zao io andeha koragna amindreo olo nagnamia izy affectation zegny andeha tambitamby reo olo agny hagnefa écolage mba misipitrahany eto satria hitany tsara fidiram-bola eto dia tsy maintsy zay fo zegny anaovany récupération volanazy io ke raha karakaraha zegny raha mandalo Nosy Be ato tegna mampalahelo zay mampiseky zay ato ke mba tiako zay le raha zegny mba hitany be sy ny maro le raha donc mety tsy hain'olo talenazy aby donc raha ataony io asa tegna aviany magnano zao dia ndraiky misy vava aby izy teo za tsisy olo mampiala za Nosy Be eto tsy traponakamy ala eto satria mbola tonton'olo premier ministre teo Ntsay Christian io dia tegna nampabe vavanazy teto tsisy olo tokony asolo za eto volagny fa za fo mempoka za miala eto ke zegny sy zegny to raha tegna mampalahelo zay ato be merci zegny tsota ro témoin aminakato ambarako anareo ary ro tsota io fomba fivolagnandreo izy tsy mira fa raha volagnindreo araiky vo izy ny volagniny zalahy toy globalisé ko araiky volagnandreo tsota donc matoa navy tsota olo ny taregny Daoud Ntsay basy eky ny nataonao zandry basy za teto fa navy ny volagnanao complice araiky anareo ndraiky préfet volagno Angelo mbola nagnano anareo za teto fa ny volagnanao nampitandrigna anao olo tsy mipetraka ta Madagasikara fa mipetraka tandafy fa misy 3 mois tsy nagnefa impôt nandeha taxenareo 120 millions jusqu'à niany tapany ela amle 120 millions ny fenareo tapany tsy ny fenareo mbola nagnontaniako olo tompondray mbola ro nagnamia za indraiky fo zoky ao izy fa za nanginy za nignetra tanareo toetsainareo zegny tanareo toetsainareo zegny ka justement baka babala eto za mangataka za mbo ikaiky président ataovanareo audit le plus vite possible contribution amin'ny Ambaribe domaine amin'ny Ambaribe ndraiky service d'impôt ndraiky service
topo. Trésor amin'ny Ambaribe. Tribunal, commissaire, brigade. Fa oh, monsieur le président, oh mafia reliko. Aia gardien de sasany. Isan'andro gardien'olo araiky. Amiagna 150 000 francs. Plaisirany katy. Oh! Gardien, aparany karaman'le olo. 150 000 francs. 4 par jour. Za tsy anao nagnaran'olo fa mety heny izy koa izy mitandregny za. Gardien nany io. Aparany karama. Io ny volaniko teto. Za nampitandrigny. Ho anareo zay mahazo affectation Ambaribe. Zokibe tsitsitsy aminareo. Taninay kaza poteny. Boko taninay kaza to malemy agnoregna angady. Fa zay tompony hoe magnoregna angady amin'ny taninay. Izy koa dadilahinay razambenay zafiny foty zafiny menareo nagnaratsy nanjary teo zay tsy miboaka. Ndenareo tsy navy teo. Fa matao reo nagnara tsara io niaro tanànanay. Navia nagnarany hoe Ambaribe. Aja. Asiava valeurany. Fa zay koa tsy nitizo nareo tsy natody. Zay koa nitio hoe. Place misy anareo koa nisy zay tio hoe. 2 fois mandany. 1 fois tamy faritany. Zay tsy nandrobaka. Ndao tsakara dossier. Aboa eto koa misy maloto hitanareo Zokibe toke nandoto. Les anciens piasan'ny la mairie maheza anontania. Les anciens piasan'ny faritany maheza anontania. Zany ny rehina ndraiky piasa. Zany ny rehina ndraiky vadiny piasa. Zanaka amin'ny piasa. Fa tsy volam-bahoaka andeha anaovanareo reharehanareo. Normal vola amin'ny tapim-bola mpanjakagna vidy. Babandreo zamandreo hambagna amindreo nilefa tela regny nivideka ino Banque mondiale, Banque FIB, Banque centrale. Mba imaginareo bako. Imaginenareo baka azafady. Tegna imaginenareo. Mikarama ohatriny loatra mampiasa mpanjakagna. 1 mois 2 mois avy amin'ny Ambaribe io château. Za tsy malahelo. Tsisy alahelo kanigny eto. Fa mba mbaraze mikarama ohatriny. Vola baka ia. Toute catégorie de voiture. Za mangatiko. Monsieur le DG fiscal. Monsieur le ministre en finance. Bianco. Tchenkrava anaro. IGE. Inspection générale de l'État. Atova audit amin'ny Ambaribe vao grave. Grave. Diable. Institut amin'ny atova audit le plus vite possible. Angatako zay. Za mbo kaiky président. Mampizanareo za. Za tsy mitsitsy. Vahoaka malagasy kazambanegna. Aza diadiavigny. Olombelon karanareo io misy razana. Kenareo koa fa tsy iegny ndraiky vahoaka. Milivegna velogno. Raha zao karaha fanambolino. Fasagna firaisam-ponareo ary. Ndao milevigny ary. Ke eto mitodiky. Tsy vita service fiscal araiky. Anareo jiaby institut amin'ny Ambaribe mitandrema. Za ho avy za. Ro baka fa reko setry zay magnontany olo maheza ndraiky mikoramaka be mazoky be avy. Aza agnontaniagna za avy. Tanareo zay telo lafo ny fankahe zandriko Joakim mandeha. Zay tsisy nivolagna teto hoe Los Angeles. Izy fa navy tagny nareo fa hay Joakim navy aty. Karaha zegny koa taony Zokibe ary karaha zegny koa taony zandry Fabre. Zay samy amin'ny dossier ndesinay. Ke aza zay ny kisetry sahirana.
fa zoko be ho avy ary dossier maro ary dossier sasany fa nameko président aizanareo izy ranga tokika aminareo vahoaka ambanimbanianareo diadiavinareo razanan'olo fomban-drazana tany masina azafady azo to karaha zay zalahy anao koa tsisy tany-drazana milevegna velogno zamanareo raha zao fa nagnamboatra fahasagnanareo ry firaisampo ndao milevigny velogno ary agny anao tsisy olo makadalanao ny ke zegny izy ataova passation zandry la daodo miala voninahitry zegny anao ka zany de tety Taninarivo ditriky bureau boka bureau misy zalahy raiky zay boka andianky ainareo raha nataonjegny agny nitsakaraka olo handikoragna aminaka ande agnanao miabla aminaka kelera koa zany de agnanao miabla aminao zandry 2 fois zany nagnanatra anao teto frère izy koa tagnatiny 2 fois igny anao nagnatony zany tandregny za mbo nataoka miabla anao fa naboaka anao le vava bakato hoe tsisy olo mahafaka za eto témoin ny volagna igny ko tsy sitraponaka hay io ma lakoronao sa io taninao vava zato be eto za mitodika amy Madagasikara jiaby vahoaka indrindra anareo mpiasa mpanjakagna natao hanompo zay vahoaka vavaka zato be na conseillère anao na président fokontany anao koa fa nagnano jeu l'honneur amin'ny peuple agnatogna maheza mikoragna amin'ny peuple fa peuple io koa io nisoty sindragna anao nagnajoboky tagnanao agnaty rano mandevy fa tsy karaha peuple nisoty ndre tany asianao vitinao tsy avy amin'ny atokonao tsy hainao tany lifasaka zegny avioko ny volagna tsy ambario be za raiky vahoaka malagasy jiaby nefa igny fanambaniambaniandrotsika tagnatiny 16 ans igny atsika zao le vrai fagnavozana tadiavitsika atsika mila raha vao tsara de telo budget provinciaux décentralisation état fédéral point barre aza magnekeka kadalendro atsika ty atsika no volagna zay mila raha telo volagny zoky Joakimo ny volagny zoky be ny volagny zoky Fabra zegny valia anareo koa fa tsy volagna zegny zay ody aza magnano karaha sasany mandeha balitsy mazomody koa balitsy rava ha sambako nahita koa raiky zegny vaovaondraha mandeha baly zao tsy mazomody koa tsy baly rava anareo ndeha 14 février Paris koa tsy ravagna 14 février Paris ino karaha tsy haiko boka agnaran'izao amy teny gasy Paris in love 14 février tsika Paris ho an'izay mandeha anareo kaza mody koa tsy ravagna tsy mahazo mody koa tsy ravagna Paris in love gravy zanakan'olo tsy magnino anareo mbila zoky be volagna anareo fa tsy zanakan'olo bokoa zanakan'olo zay fa ela tsy teo izy io tagnako madio vadiko ndraiky Madagasikara be ndao tsy karaha vadiko ndao tova test ADN zao ma vadiny zoky be Madagasikara eto volagno vadiko Madagasikara it's that izy calme anareo mandeha mivolagna zanakan'olo tsy magnino nareo moake andoha feo agnontania za tompony bon alohany idiratsika maragnatsika izy amin'ny akapobeny ny politiky alohatsika samy migiaka rano atsika angala sofla elo
bakaone tanananaya feno bandy kely ny elakela trano feno bandy kely ny elakela trano fanahoana ary zany a fombany any hoa fanahoana ary zany a fombany any hoa mamalena le rehetra zanaka mamalena le rehetra zanany zanany faralaya zanaka mamalena le rehetra zanaka mamalena le rehetra zanany zanany fahasivy a mamalena nakaizany tatako nanao aya efampasa mamalena nakaizany le tatako nanao aya mamalena fatretsifatra malizoa tany koa ny mamalena le rehetra fa tsy mety namaly izy hoa ary tsy mety namaly mihitsy hoa nahoana zany a mifendifendy izy hoa nahoana zany a mifendifendy izy hoa mamalena le rehetra tambanao ny ondany hoa volany dimanjato sy arivo a naka volany mamalena le rehetra taoanany ondany hoa volany dimanjato sy arivo a siriny tao ahoa akasiriny hoa asiriny tao ahoa akasiriny hoa takan'le botekana le rehetre sirany baba takan'le botekana le tsy merony a tatan'le botekana le rehetre sirany baba fatam'le botekana le tsy merony a matsaratra rano mamalena tonga napikadrana le rehetra fa tonga saina ka matsaratra rano mamalena avy eo anao a mamalena avy eo anao a mamalena nakaiza bangifanafamazanakolaya mamalena sisy manaty vary ao trano maly a inana mahoko napikadrana saina aya napikadrana saina nakaisa le tatapo nanao aya mamalena avy eo anao a mamalena avy eo anao a wena leche sirana fa zanaka le botekana leche merony a zanaka le botekana leche sirana fa zanaka le botekana leche merony a mamalena ry alatsika tamin'ny maly eo grand complet tamin'ny fotoagna zegny mamalena tonga ny ampigadragna nareo vo matsaro aia raha zozo aia raha vatomanga aia tsay kristian tsisy mpagnaty bary atraony maly mamalena ndana jereo reo zanakanao reo fa mafy mahazo reo mpigadranao e azovy amizay ma zo tokony hihina gagazo izo e anareo mpagnano politiky
Anareo za mihevitra ke haliko hipetraka antignana mandrakizay. Fa haliko io koa nagnandrefa, io tsy antinegny. Io karaha hoe tany lavoagna. Andeha tonony, zahanao meky karaha io. Haliko andrefa io tsy tavandregna. Azafady. Ambaranareo adalagnany razambentsika nagnano jory mandeha manignana. Tsy adalagnany razambentsika no solondro natao fanompoagna parce que antignana. Io tsy mety mitaiky magnandrefa. Kenao koa fa nagnano politiky. Aja vahoaka. Politique maha-politiky ny politiky vahoaka. Anao koa nagnano politiky mba vahoaka. Fa anao koa nagnano tsirambiny vahoaka. Alama hely mba vahoaka ratsy. Sitrana anao alan'ny mpanjaka na alan'ny andriagna. Fa anao koa ny alan'ny mba vahoaka zany. Eko aminao mialanta misy vahoaka. Indra misy ambarako anao. Azaveko. Za eto mivolagna anareo président Fokotany, conseillère, bentanàna, anareo député tsiniky voakasika aby reo fa mipodiana amin'ny vahoaka. Aja vahoaka. Tandrignesa vahoaka. Fa vahoaka io tsy fahavalonareo. Anareo tokony mandady akory tsika koezy vahoaka e. Akory atsika atô. Fa tsy zegny. Vahoaka ambanibaninareo. Anareo volagna anareo farany agnabo. Nefa ny vahoaka napetraka anareo io diadiavinareo. Asa atao toetsaigny zegny. Ny tiako volagniny eto anareo président Fokotany, anareo conseillère. Union fait la force. Mifankatiava. Na conseillère anao, na président Fokotany anao, na chauffeur la mairie, na planton la mairie, na planton tiako topo na trésor na banque. Za teto aneny volagny 99% ny fiaignananao anao koa miasa bureau. Tany pitranao ny chambre d'hôte. Anao ravagna bureau kelera avy an-tragno. Anao fa miraparapa tsa mandoky anao voky anao alhamdulillah anao mandro marandraigny anao fa rosikoa. Tany pitratsika ty chambre d'hôte. Fa velotegna tsika mahatsika bureau chantier sur terrain. Ny tiako volagny. Ki malomalo, ki adiady, ki kainkain, ki rafirafy. Atsika koa mbola quartier raiky, tanàna raiky, pays raiky, bureau raiky, miala fa tsy manjary. Iala le toe tsaigny. Fa tsy manjary. Izay mbarako anareo zegny. Fotony baka ny raha misy atsika mikoragno. Ro président Fokotany ro conseillère ro mihevitry fa tsisy agnabo karaha ro eky. Ro directeur ro planton ro ay. Tanao zegny ne sofianatry mangala taka avako ady. Anao mandeha ndafy. Anao midika amin'ny bureau. Misy vigile la porte. Aja vigile. Andafy eto olo magnaja vigile. Anao navy amin'ny bureau io. Amin'ny tany io misy vigile. Izy magnontany. Bonjour monsieur, bonjour madame. Ino raha azoko ataonareo? Za mitady fulany amin'ny service zegny hoe. Ino dianao aminany? Za misy raka la vérité ambara. Aza atao fo hoe za misy diako aminany. Non. Izy tsy statut izy mipetraka io. Fa velo tegna ny pitrany io.
Donc anao koa andeha zaha Zainabo, ao andeha Zetony, ao andeha Zalifa, ao andeha Zokibe, zany de amy Zokibe fa misy raha karaha zegny koragnaneny moaly izy vola mandalova bureau. Anao ampidiriny vigile. Alohan'ny vigile mampidriky anao izy micontact za. Zokibe, misy olo karaha zegny koragna taminao moaly. Ambara izy 2 minutes boka izy ampidirinao. Fa anarô piasa bureau mpanjakagna malagasy, anarô mihevitra anarô Zagnahary, sanarô Jésus, ao Joseph, ao Marie, izy edigny edy Masimbavy Marie Michel, aia izy io, fanjakagna matsiaro magnaboaka izy, ko iboaka. Masina Joseph Richard Ravelmana, aia, fanjakagna matsiaro magnaboaka izy ko magnaboaka. Que aja vahoaka, les clients sont rois. Fa tsy anarô ny reine na roi, fa le peuple sont rois. Aza toke oui, izy ny vazaha. Dans le royaume, les aveugles, les borgnes sont rois. Dans le royaume des aveugles, les borgnes sont rois. Aza to zegny. Misy dikany matovy vazaha nagnano raha zegny. Aja vahoaka, tandrignesa vahoaka. Nde narô samy bureau raiky fandifera. Aza la simple mandefitry. Nabaviko, zanako, zokiko. Zafady fa tsy nanjara nataoko hoe nefa la paix. Fa narô samy hoanagna kenke bureau. Io ne bureau mbahoaka, io tsy bureau ndrakoty na ndrabe, na ntsô na nboty, fa bureau mbahoaka. Karaha zegny koa narô magasin. Anao koa fa niasa amy grand magasin, grand surface oze. Aja client. Fa tsy eo. Anao magnano agnotanegny. Ino marigny agnotanenao izy? Tsisy mba hoe sourire. Anao fa ratsy zao boko no mbo ratsy koa toetry. Olo tsy magnano karaha zegny. Anao koa fa nagnano jeu l'honneur hoe za hiasa amin'ny rayon eto za hiasa amin'ny magasin za hiasa bureau za hiasa zay fankatiava. Izy io ndray olo tsy hainao, aja izy, tiava izy, ataova 32 dents. Aza atao hypocrite koa. Fa atsika malagasy nanjary karaha lambody ndraiky voay, fandrangitry nify ndraiky fandrangitry vangy. Jusqu'à mbiagny atsika boko volana fa Madagasikara androso. Ndetsika tragno araiky tsy fankazo, atsika bureau raiky tsy fankazo, atsika quartier raiky tsy fankazo. Malotonao bakao tsoponao agnaty lakorony namanao ao. Non, toetraigny nino ke ino raha tiako volagniny? Raha tiako volagniny, raha mandalo amin'ny asesy. Mialanao papa, ndao migaka ronono. Denanao tsy voaraha afaka raha Richard Ravelmana, miala papa sy miava, miala, ndao migaka ronono. Fa raha ataonareo tsy mety. Dongy sezy, ary tsy hiala, ary tsy hagnano passation ry sasany. Hay. Provocation ne raha ataonareo zegny. Anareo amin'ny assemblée, zay vahoaka koa fa mivolagna ravagna, point barre. Atsangana le raiky hitambarana, atsangana le hitambarana. Anao koa mipodiny vahoaka io. Salimina, salimana, fa anao koa tsy nampodiny vahoaka io. Ndao mitatotra rano. Ndao magnaroba. Mbola maro tany magasin mandafy Daragora, andesa magnaroba. Anao koa tsy mahazo vary lava, anao mahazo tsy vakiny. Alafonao bazary. Sambo anao fa misy volany 4 hely. Azo magnano karaha sasany 150 000 par jour 4. Azo magnano karaha ranabavy igny
15 millions. Za ndraiky mitady ko viavy tsy mahefa za 20 millions ka za mitady zay. Critère anakahy simple lofa. Petit déjeuner au plateau le matin, midi je mange bien, l'après-midi je mange la sieste, 4 heures petit déjeuner, goûter au plateau. Charbaïd. Tsy za azoko be ndegnanzigny aminao. Ke raha karakara zegny ry avako aby. Piasa mpanjakana. Tsy magnavaka za eto ny volana. Anao na conseillère, anao na tseko adjoint maire, adjoint préfet, anao na président fokotany, tseko anao secrétaire fokotany. Aja vahoaka. Aja namanao. Miresa ina am tontolo magnodidina anao. Tsisy beben'izay agnabony tany. Fagnambaniagna io iala fa tsy manjary. Za tsy lampanjery, za tsy tragnony fagnahy fa za fo mivolagna, mivoleza, iala. Nafaty Michael Jackson io fagnovany sora edy. Sintragnanao magnova jery, fagnahy, fa tsy karaha anao andeha agnova sora. Maty bonheur karaha Michael Jackson. Naty izy igny zao. Nde parata amin'ny ariagna anany tsy nandesiny. Ke anao zatra magnambanimbany namanao, mikatrikatra amin'ny namanao, mangalangalatra volam-bahoaka, volany tiako fanjakagna io. Io ne tsy andesinao milevy. Firy olo naty tagny ho hirany zandriko zay. Misy zandriko zay nihira. Maro ny loso agny zay ozy izy. Ndraiky kilo raiky ny laso tsy nandesindreo. Ke zegny izy ry avako aby isorako anareo nagnaraka ziska amin'ny farany. Ary isorako atsika jiaby misokatra ho anareo volaniko ny compte Zokibe. Za tsy enky nisy olona angataka za amin'ny tsy nivaliko. Fa izy ambarako zegny. Anao koa ndeha hagnano demande mizaka profilinao migadra verrouillé ampiako verrouillage plus koa zegny. Anao tsy valiko direct ignoreko. Supprimeko direct. Ty koragna aminaka anao. Mety mikoragna. Tsy maro. 20 millions fou. Za tsy angala 15 millions. Service au plateau petit déjeuner. Goûter au plateau à 16 heures. Serviette naka fandisega. Babane serviette no we. Kitambo karo no ngap fandianye. Tricot samas no we. Alhamdulillah. Atsika direct fa noko fa tsy nagnanjegny. Miala Ke zegny izy ry avako aby. Mandram-piona Tafandriamandry regny hoandry am magnaraka koa. Ciao, bye, azadigny. Azadigny 14 février. Anareo manapitiavana. Nety baka vadinay lavitry. Akory atao fa bon, io mahita izy. Impody amy ty fandriagna atsika. Tiako nomolaka jero ko agnarany asa ataony Tifandriana. Raiky agnaraka maro fagnaja. Antsa ndraiky Tifandriana agnanany Savalier. Zaka tiako nomolaka jero ko agnarany asa ataony Tifandriana. Raiky agnaraka maro fagnajagna. Ambanja zokiny binty, Ambohimena zamany Victor. Antsamy pani Vomar, papany Odily. Ambilibela papany Dangona. Za Tifandriana magnani antsa zay. Zaka tiako nomolaka jero. Za Tifandriana boka Ambilibe mipetraka Matiako. Zay NDD sy magnani izy tiato. Atao farenao saide. Let's go.
Arrete telo F dimy tsoto Sotazaka viloma tsoka fito valo Di valo zanare valo sivy folo Sokolaka fokomenya tanao zanabe Sakatia puna mula katirko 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 Telo F dimy tsoto Sotazaka viloma tsoka fito valo Di valo zanare valo sivy folo Sokolaka fokomenya tanao zanabe Sakatia puna mula katirko Sakatia puna mula katirko Sakatia puna mula katirko Agora sakatia ko